Komisaun A hein proposta alterasaun Lei Kódigu Penál, artigu 140 no artigu 207 husi governu. Liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, deputadu husi bankada opozisaun KHUNTO António Verdial husu governu no Komisaun A Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba Lei Kódigu Penál artigu 140 kona-ba omisídiu neglijente no artigu 207 kona-ba utilizasaun veíkulu motorizadu la ho karta kondusaun. Deputadu bankada KHUNTO ne'e ezije atu halo alterasaun ba artigu rua ne'e hodi hasa'e pena relasiona ho kazu asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Fomento 2 iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, hodi halakon matebian Giselma Maria Fátima nia vida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa hateten, alterasaun artigu rua ne'e prioridade, nune'e Komisaun A hein proposta husi governu hodi halo alterasaun artigu rua ne'e. Ida-ne'e maka ne'e mós hein hela governu atu lori mai. Ida-ne'e mós tama iha prioridade, prioridade tanba sá, tanba hanesan ha'u hatete ona ba imi, ita-nia sosiedade agora, sosiedade ida ne'ebé la'ós atu ba sosiedade ida sivilizadu, ita presiza duni lei ida. Para depois bele indireta sidadaun ne'e, nu'udar sidadaun para atu hatene katak pertense ba Estadu ida, ba nasaun ida. Tenke Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e katak atuasaun hotu-hotu ne'e tenke kaer ba lei. Ne'ebé la'ós de'it dehan governu mak tenke atua ho lei, mas sidadaun mós tenke iha ninia obrigasaun atu kumpre, atu adere kualkér ninia naran ne'e tenke iha lei. Tuir Kódigu Penál artigu 140 alínea 1, sé mak oho ema seluk tanba neglijénsia sei kondena ho pena prizaun tinan 4 ka kastigu selu multa ho osan. No iha alínea 2, iha kazu sira ne'ebé mak ema ne'e halo la iha tebes kuidadu, sei kondena ho pena prizaun to'o tinan 5. Iha artigu 207, sé mak utiliza veíkulu motorizada la lori lisensa ne'ebé tuir lei ezije, sei kondena ho pena prizaun to'o tinan 2 ka kastigu selu osan. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.